Lakantite transpor ki annan lo semen i en preokipasyon pour bokou dimoun, drayver konman pyeton. E rezon pour zot konsern i varye. Annan en ta transpor ki fer en ta konzesyon e kree en ta trafik. Sirtou dan bann landrwa kot napa ase semen pour transpor roule. En legzanp tipik, Pointe Larue, sa semen Pointe Larue, kot i desarz dimoun depi Takamaka, Baie Lazare, Twala ki pe vin anvil, zot touzour bezwen pas menm semen. Kot sa kantite transpor i annan, i pou toultan fer trafik e i fer en gran konzesyon, sirtou dan peak hours, parey dan bomaten, letan dimoun pe al travay, pe al lekol koumsa. Fer krwar i annan en kliyan nenport ki lotel dan sid, Four Seasons, Kempinski, nenport ou pou nonmen, pour li anmenn erport. Si nou pa dir ek sa kliyan pour sorti avan 6 er kot son lotel, si nou les pas apepre 6 er 10, 6 er kar, sirtou ler lekol sa, ou pri konzesyon trafik i bokou. Be selman nou menm endividi ki nou travay dan en landrwa la, nou bezwen konport nou lekor, ki ler nou merit sorti. Tou dimoun pa reste dan nor. I annan 200 loto dan nor, Beau Vallon, Bel Ombre, Glacis, la partou, Pascal Villa. Ler ou vin anvil, nou tou travay 8 er, sorti 8 er mwens en kar. I annan en sel semen pour vin ladan, pa de semen, de lane, nanryen. I annan ki dayar lo 20, 30 kilomet, 40 kilomet. Ou konpran? Be nou tou de kanmarad, nou pa ariv anvil ki ler nou? Dan 8 er 20, 8 er kar. Sipoze annan en lane pour nou overtake. Be i annan dimoun ki pran sa de lane pour zot, i antre lo kote drwat, i tenir en transpor dan kote gos, me apre mon war tou la, i met toulede, i met slow. Me nou pa kapab pe deblok trafik, nou antre tou lane, tou i slow lane. E sa i pou en konzesyon. Bokou ankor i kapab ganny fer lo ledikasyon, pour edik dimoun lo ki mannyer zot pou konport zot lo semen. Petet en ler, ler en dimoun pe koupe pour li pase, en lot i en pe prese, i vini, i tap lo li, i kapab ariv ek nenport nou. Donk petet sa laspe ledikasyon i enportan. Bann letan avan e apre ler lekol ou ler travay, e bann zour dan lafen di mwan, i moman kot bokou transpor i sirkile. Drayver i osi krwar li en dilenm pour trouv en landrwa pour park pandan lazournen dan lasemenn, sa i sirtou dan landrwa kot i annan bann aktivite komersyal, parey dan lavil e zone endistriyel. Malgre ki i annan bokou transpor lo semen dan serten moman lazournen, e malgre plas limite pour parking, Sekreter Prensipal pour Transpor lo Later, Patrick André, in dir ki se konsesyon ki donn lenpresyon ki i annan tro bokou transpor lo semen. Premyerman, nou defini semen ki ganny fer, son kapasite. Kapasite en semen ki kapab pran kantite veikil. Osi, nou annan sa ki nou dir volim trafik ki sirkil lo en pwen lo semen, parey letan nou fer bann survey. Apre nou get volim trafik. Sa bann keksoz ki mon'n mansyonnen, kapasite, volim trafik, li menm li ki kree konzesyon, sirtou dan bann peryod ki nou apel bann peak hours. Alors, sa larepons i wi, parey mon'n eksplike, e osi non dan lot konteks kot letan ou napa sa kantite volim trafik, semen i lib pour ou kapab sirkile. Ler ou dir i annan tro bokou transpor, ki lefe ki sa i annan? Pli ou pri dan trafik, ou annan plis emisyon ki pe sirkile, e sa bann emisyon i konsantre. E sa i pa bon pour nou lanvironnman e pour osi lasante dimoun, parey bann pyeton sirtou ki pe sirkile a sa moman letan. Lo pwennvi ekonomik, nou war pour dir nou annan retar ki koze, nou annan nou sitiasyon kot dimoun pa vin prodiktiv, ou mank en meeting par egzanp, ou pa kapab ariv a ler kot ou pe ale, e tousala i annan en lenpak ekonomik dan li menm. Lefe lo lasante osi, e li, definitivman, i asosye avek lekonomi, akoz ou bezwen plis larzan pour ou kapab tret bann dimoun ki annan bann malez asosye avek emisyon ki sorti dan veikil. Eski i annan fe ki'n ganny demontre ki sa bann fumes ki sorti bann veikil i afekte lasante? Eski i annan bann fe lokal mon pe koze la? Ler ou regard lanvironnman Sesel, ou annan ou de main, si ou le, sitiasyon ki kree plis emisyon dan nou latmosfer. Sa i zenerasyon elektrisite, apre veikil. Sesel li menm, nou pa'n zanmen fer en letid pour asosye direkteman sa emisyon ki sorti dan veikil i annan en lefe dan lasante imen. Me par kont, nou annan en kantite literatir dan bann lezot pei deor ki'n ganny fer, ki demontre pour dir lefe lo emisyon ki sorti dan veikil i annan en lenpak lo lasante dimoun. Ki kalite karbiran ki bann veikil an zeneral i servi dan pei? I annan mix, me selman nou pou dir karbiran benzin i plis ki dyezel. Rezon pour sa se ki ou annan plis veikil ki servi benzin par rapor avek sa ki servi dyezel. Me par kont, ou annan bann lezot akter, apard ki veikil, ki servi dyezel plis, kekfwa dan maritim an konparezon. Lo kote transpor, benzin i sa enn ki servi plis par rapor avek dyezel. Eski annan fason pour redwir lakantite lafimen ki sorti dan bann loto e an konsekans annan mwens lenpak lo lasante? Si en veikil in ganny mal tune, ok, oubyen servis pa'n ganny fer apropriyeman, nou war en emisyon blan i sorti dan exhaust pipe veikil. Sa i pe montre ou pour dir sa veikil li menm, i pa'n ganny fer proper service, e i annan keksoz pour fer avek son serk piston ki osi i pe fer sa lefe ki sa fuel, sa karbiran pa pe bril parey ki i devret brile dan sa sitiasyon konbistib ki en veikil i devret son process i pas ladan, e sanmenm sa ki ou pe ganny sa raw emisyon ki pe sorti, i pa enn ki'n ganny pas atraver son proper process li menm. E sa, li pli danzere, si ou le. Menm kan menm nou get en bis SPTC avek son emisyon dyezel ki pe sorti par deryer, pa krwar pour dir toultan li i annan pli gran lenpak lo lasante, konpare avek sa ki mon fek mansyonnen, avek sa ki nou apel benzin li menm li. Benzin, si ou veikil pa'n byen ganny maintenance, ou pou santi si ou debout deor avek en veikil, sa loder ki pe sorti, akoz sa emisyon blan ki pe sorti, sa gas ki pe sorti dan sa exhaust pipe par rapor avek en veikil ki'n byen ganny mentenir, ensidswit. E se pour sa rezon ki ou war pour dir gouvernman in anbark li lo en plan pour amelyor nou fleet veikil ki annan dan Sesel. Se ki nou pe bouz plis ver bann environmentally friendly vehicles, bann hybrid e osi bann veikil elektrik avek le bi pour nou kapab mentenir nou nivo lanvironnman lo en nivo ki akseptab e osi pour annan mwens lenpak lo lasante imen li menm li. Bann premye loto hybrid oubyen elektrik ti konmans antre dan pei an 2010 e ozordi zot reprezant 20% lakantite transpor prive ki annan dan pei. Autoland, enn bann lakonpannyen ki form par group VCS, i enport e repar plizyer model veikil hybrid ou elektrik. Son propriyeter, Gilbert Lebon, ki osi chairman Lasosyasyon Enportater Veikil Sesel, i siport linisyativ pour annan loto hybrid oubyen elektrik dan pei. Sa linisyativ gouvernman i bon, akoz Sesel osi i annan en lanatir ki bezwen konserve, e i bezwen montre osi pour dir en pei ki pe konserv lanatir. So, i bon ki nou pe konmans ankouraz dimoun anmenn plis loto ki nou apel green, i servi mwens benzin, anmenmtan osi i emit mwens carbon dioxide dan ler. Selman i annan en pe issues. Premyerman, nou'n vwar dan dernyen 5, 6 an ki in fasil, tro fasil pour en dealer ganny license kot SLA pour vin en dealer loto. Akoz napa standar, napa requirements ki demande from sa bann dimoun. Me selman mon krwar gouvernman in realize sa problenm e nou an kominikasyon la prezan, mon krwar i annan keksoz pe ganny fer pour entrodwir sa bann standar. I en pe tar, me hopefully by the end of this year oubyen lannen prosenn nou a vwar pour dir pour vin en dealer, ou bezwen annan standar ki ou bezwen comply avek. Loto elektrik, ou bezwen en pwen pour sarze. Dan tou pei, letan en manufacturer i vann son loto elektrik, i demann ou pour annan en network sarze partou. Sesel, vi ki bann distans ki en dimoun i drive par zour i relatively short, ou pe al en pti landrwa, ou pe retournen, ou pa pe drive plis ki 200, 300 kilomet par zour. Alors, i annan sa opsyon kot ou sarz kot ou aswar, i annan ase sarz lo batri pour kapab servi dan lazournen pour vin sarz kot ou aswar. Me selman, amezir ki nou annan plis loto elektrik lo semen, i pou enportan osi pour annan bann charging point, an ka ki ou'n mal kalkil sarz ou batri, ou'n ariv anvil, ou napa ase sarz pour ariv kot ou, ou bezwen kapab al en landrwa pour kapab sarz ou loto. So, mon krwar, sooner or later, pou bezwen annan bann charging stations dan bann landrwa piblik, par egzanp, dan bann petrol stations, dan bann lezot landrwa osi, dan bann car parks and so on, kot dimoun i pou kapab sarz zot loto. Si mon pe sarz kot mwan, mon bil elektrik pou monte, natirelman. Nou bann loto elektrik ki nou vann, nou vann li ek son charger. So, sa charger, ou i enstal kot ou lo en miray, ou elektrisyen i enstale pour ou once. Apre, i annan son lakord avek ki kot ou plug dan ou loto, e i sarz ou loto otomatikman, i pou increase ou bil elektrik, unless ki petet en keksoz ki gouvernman i kapab petet konsidere apre, incentivize bann dimoun ki annan sa sistenm pour annan en solar system, kot ou pe sarz ou loto avek en solar plito ki avek elektrisite ki sorti lo grid PUC. Ou fer ou prop reparasyon lo transpor? Wi, nou fer, nou annan en garaz, e nou bann mekanisyen i bezwen fer training avek sa bann manufacturer. Either zot al overseas pour fer training, oubyen zot fer online, apre ki en Honda trainer pou desann, pour kapab donn zot further training ek en sertifika. So, i bann keksoz ki, akoz sa bann teknikalite dan loto, bann teknolozi ki pe ganny servi, apre, i annan en kantite danze, par egzanp, sa batri ki power en hybrid oubyen electric car. Nou pe koz 10 000 volt, nou pe koz en kantite lenerzi ladan. Si zis ou ale, ou pe tous bann difil, ou pa konnen ki ou pe fer, i kapab ase for pour touy ou. Sa ki la i son lithium ion battery pack. And sa ki la i son 12 volt battery. Sa i pa en batri ordiner ki nenport ki transpor i servi. I pour en startup battery. Sa ki la i son hybrid battery system. Ok, so, tou sa bann main connection, main high voltage line, i sa de ki la. I quite en pe konpleks, selman nou annan ase bagaz pour nou fer bann louvraz ki annan lo la. Ase bagaz, ase training pour travay lo sa bann sistenm. En batri ki annan dan loto hybrid i kapab tenir pour 6, 7 e menm ale ziska 10 an avan ki bezwen ganny repare. Direkter Zesyon Salte kot Departman Lanvironnman, Frederick Kinloch, i dir ki annan risk asosye avek sa bann batri enn fwa ki zot letan in fini. Once ki lifetime sa batri in fini, nou pou bezwen rod en fason pour dispose of sa bann kalite batri. Nou pa kapab anmenn li kot landfill akoz i kapab eksploze, i vreman, vreman danzere pour lanvironnman. So nou pou rod en fason pour nou kapab handle, dispose byen of sa bann kalite batri. Akoz ladan i annan lithium ion ki highly explosive, ki sa bann batri kapab eksploze. Konpozisyon i parey bann batri ki dan bann smartphone, bann telefonn. Mon rapel ti annan en lepok ki bann batri ti pe eksploze, mon krwar dan bann Samsung. So, i kapab annan menm lefe si nou pa handle byen bann batri letan son lifespan in fini. Ki plan lanvironnman pour kapab dispose avek sa bann batri ki nou pe dir i en danze pour lanvironnman, petet i en danze osi pour lasante? Right now, actually, nou pe travay lo en sistenm ki pou permet gouvernman, lapopilasyon kapab handle sa bann kalite batri from entry dan pei ziska disposal letan son lifespan i fini. Lenportasyon loto dezyenm men i restrikte dan pei. Me ler zot antre dan pei, zot azoute kanmenm pour fer lakantite transpor ogmante. Tou transpor ki antre dan pei i nef. Mon pe koz bann loto. Par rapor pour bann pick-up, ou kapab fer vini dezyenm men, pour bann plant, ou kapab fer vini dezyenm men. Si nou mazinen, dan bann 1980, 90 an montan, nou ti allow transpor dezyenm men pour antre, e nou ti war en influx transpor sorti Zapon ki ti antre Sesel. E sa ti kree en problenm pour nou. Apre, lotorite ti bezwen pran bann mezir avek laprouvasyon gouvernman pour ban transpor dezyenm men pour antre. Dimoun ki kapab fer transpor dezyenm men antre, se bann returning graduate, oubyen bann returning resident ki pe return, e sa bann item ti zot bann personal effect, kot zot ti pe reste oubyen kot zot ti pe etidye. Apard sa, pa ganny drwa fer vini bann transpor dezyenm men. Konbyen veikil i antre dan pei par an? Par an, nou pe ganny nou apepre, annou dir, average 2000 veikil pe antre dan pei. Me ler ou pe get lakantite veikil ki pe antre dan pei, avek lakantite veikil ki pe ganny tire, i pa balanse. OK? So, sa i en pwen konsern, se ki demen, si nou, nou ti pou met en kota lo lakantite veikil ki ganny enporte dan pei par lannen, i ti pou baze lo sa statistik. Ki kantite veikil ki nou pe tire, e ki kantite ki nou pou les antre. So, la ou ava annan ou en balans, se ki toultan ou pe gard ou en serten nivo kantite veikil ki annan a tou moman letan dan pei. Sa ki ganny tire, i ganny tire, ou kapab zis ranplas li par lakantite ki sorti. Apre, i annan sa lot issue kot, ki ankor i en pwen ki pe ganny regarde, se ki ler bann veikil in ariv en serten laz, pourkwa pa nou fer en trade-off, ou al rann sa bann vye veikil kot en lazans, ou ganny enn ki nef, e zot pran sa veikil, zot re-eksporte. Tousala i en fason ki meyer pour ou kapab annan ekite, balans dan lakantite veikil ki ou annan. Ki mon pe esey dir par sa, si mon veikil in ariv 15 an, mon le al rod en lot. Mon pou pran sa, mon pe al vann ek en dimoun. OK, i pe al servi li. E mwan, mon pe anmenn en lot ankor. I pa pe fer li dibyen la. Me si nou ti, apre en serten laz, ou tir sa bann veikil, ou tir li dan pei, OK, e ou ranplas li par lakantite ki ou tire lo la, la ou annan en balans pour veikil kapab mentenir menm kantite ki annan. Zot in float sa lide avek bann lazans? In annan serten konversasyon, me avek dimoun ki nou'n diskit avek, zot bezwen ganny en market. Wi, zot bezwen etabli en market. E ler ou etabli en market, ou bezwen pe gete dan sa market ki ou pe etabli, eski sa pri ki ou pe al vann sa transpor, laba kot ou pe ale, pour zot, i pa ser? OK? An prenan kont kou transpor Sesel par rapor avek lezot pei, dizon, lo kontinan Lafrik, menm Moris, si ou le, pri transpor dan bann pei bokou pli ba ki pour nou. So, sa osi i en fakter ki sa bann, whoever ki oule antre dan en tel proze parey, i bezwen konsidere osi tou. Bann vye transpor, tan ki zot pa ganny sorti lo rikord, zot ganny konte konman zot ankor la. Sa bann transpor i ankor ganny konte konman i ankor la dan sistenm. Sel keksoz ki ou war zot napa zot patant oubyen zot lasirans. Zot pa pe roule zot. Me selman dan sistenm, akoz toultan ki ou registration number i ankor aktiv lo sa veikil, ou ankor dan sistenm. Si in ganny tire dan sistenm, sa registration number, then i pa vin aktiv la. Savedir sa veikil i nepli en veikil lo rikord. Dimoun i konsyan pour zot vin tir zot veikil lo rezis? Dimoun i konnen, OK? Pour dir, si ou pa vin tir, ou pa vin deregister, ki nou apel li, ou pou reste lo rezis ziska en serten peryod letan. OK? Apre licensing i annan tou drwa, si apre en serten peryod letan ou pa vin deregister ou menm, oubyen ou pa vin repran sa registration number, kekfwa ou kapab al servi lo en lot ou transpor, zot pou pran sa registration number, zot pou met li lo en lot transpor. Me selman ou bann particular sa veikil i reste dan sistenm li. Konpran? Akoz toultan nou gard li konman anba en lot database pour konnen ki kantite veikil ki'n antre Sesel. Depi ler veikil in konmans antre, depi ler veikil in konmans ganny anrezistre. Pour lannen 2022, en sonm 20.8 milyon dolar in depanse lo lenportasyon veikil. Pour lenportasyon karbiran an zeneral, pa zis transpor, gouvernman in depans 168 milyon dolar pour 2021 e pour 2022, anviron 243 milyon dolar. Sekreter Prensipal pour Komers kot Departman Finans, Francis Lebon, in anonse ki gouvernman pe travay lo bann nouvo polisi an sa ki konsern lenportasyon e fason pour kapab retir bann vye transpor dan sistenm. I enportan pour nou kit en lizye lo bann diferan devlopman ki pe arive dan larezyon e dan lemonn, pour nou fer sir ki toultan nou bann polisi i reste modern, relevan e i annan sa desired impact ki nou swete. Obviously, ozordi, conventional vehicles fuel is still an pli gran mazorite. E nou konnen pour dir over time, avek sa shift ki pe arive dan polisi worldwide, i pou sanze. I annan konsiltasyon ki'n ganny fer avek bann sekter lo kote en nouvo vehicle policy ki pou sipoze sorti sa lannen. E definitivman, nou, konman Departman Trade, an travay an kordinasyon avek bann lezot stakeholders, espesyalman bann minister gouvernman, parey Land Transport, parey Lanvironnman, nou'n fer serten propozisyon avek gouvernman pour rekonsider serten bann tax structure, bann striktir taksyon lo veikil Sesel. E mon konnen pour dir pou annan plis lanons e detay spesifik dan speech Minis dan Bidze ki pou fer posibleman an Novanm 2023. So, sa i en randevou pour tou dimoun, pour zot ekout speech e bann detay ladan i ava ed zot fer bann desizyon pour lavenir e osi a donn direksyon polisi kot gouvernman i anvi ale, sirtou dan sa sekter. In etabli ki semen i plen avek transpor dan serten peryod letan dan lazournen, sirtou pandan letan lekol, e ler i plen, i vreman plen. Alors, ki lentervansyon gouvernman pour lavenir? Nou'n vwar pour dir si nou pa pran bann mezir apropriye, nou pou ariv nou en moman letan kot veikil pou aret roule lo semen akoz konzesyon pou'n vin tro bokou e nou pa pou kapab sirkile, e la kot nou lekonomi i pou grind at a halt. So, i annan plizyer keksoz ki ou kapab fer pour ou kapab minimiz konzesyon, ogmant kapasite pour ou bann semen, ensidswit. So, pour minimiz konzesyon, nou bezwen improve nou bann krwaze ki nou annan. Pour nou ogmant kapasite, nou bezwen konstri plis semen. Nou'n toultan annan zis de lane semen, apard ki highway, me la ozordi zour, nou pe met bann lane adisyonnel avek semen ki egziste. Savedir ki ou pe fer, ou pe ogmant kapasite sa bann semen. Me i annan sa dikton ki dir, pli ou fer plis semen, plis ou pou annan plis veikil lo semen. OK, akoz en dimoun ki ti napa en veikil, i dir, a be, semen pe ganny fer, savedir OK, mon kapab osi al rod mon veikil pour mwan. Me sa i en keksoz ki'n ganny prouve dan lemonn antye. Plis ki ou fer plis semen, plis definitivman i pou annan plis transpor. So, ou annan bann lezot mezir ki ou kapab met an plas, ki nou ankor pe fer bann evalyasyon. Nou annan, par egzanp, restrikte transpor ki antre dan lavil a en serten moman letan. Ou annan ou sey promot transpor piblik plis, se ki dimoun i kapab kit zot loto kot zot, servi transpor piblik, me selman transpor piblik i osi i bezwen alaoter, i bezwen pe donn sa konfor ki dimoun i ekspekte, i bezwen aler ki en dimoun pa bezwen esper pour en kantite letan, letan i lo bor semen pour li kapab ganny sa bis pour li al travay oubyen al fer son bezwen neseser ki i bezwen fer. Osi, nou kapab restrikte lakantite veikil ki antre dan pei li menm li, OK? Me pour ou kapab fer sa, ou bezwen annan en mekanizm ki ganny met an plas. Ou bezwen fer sir osi ki ou pa vyol drwa konstitisyonnel en Seselwa dan sa konteks pour li pa kapab annan en transpor. Ou bezwen annan en mekanizm ki balanse, ki ou pe get byennet tou dimoun avek tou sa bann keksoz ki annan. Osi, en keksoz ki nou le ankouraze, se sa ki nou apel park and ride. Savedir, dimoun, parey mon'n dir, ou restrikte lakantite veikil ki antre dan sant lavil, me ou donn zot en fasilite an deor lavil, si ou le, pour zot kapab park e antre lo en shuttle service ki kapab anmenn ou dan tou kwen lavil li menm, pour ou kapab fer ou bann neseser oubyen ariv dan ou destinasyon ki ou anvi. Osi, nou pe war pour dir i annan lezot form, mod transportasyon ki pe vin online. Nou'n tann en promoter prive ki anvi fer cable car. OK? I annan en plan ki pe ganny konsevwar pour annan enn sa proze sorti Beau Vallon pour desann anvil. OK? So, baze lo la, si sa i materyalize, then ou kapab evalye benefis ki sa i anmennen, e osi aprezan, pourkwa pa, si i pe mars byen, i afordab pour piblik kapab servi, e osi anmenn li dan lezot parti kwen Mahé. OK? I annan lot aspe ki get transportasyon atraver lanmer. OK? Me sa i annan son lot konsekans. I pou baze lo sezon. Lekel ki pou le pran en bato pour li vin travay dan 27, an konparezon? Ler ou pou'n ariv travay, swa ou pou'n anbou, swa si ou ganny maldemer, ou pou'n pa dan en kondisyon pour ou al prodiktiv letan ou ariv dan ou landrwa travay. Me anmenmtan osi, son kou, konbyen i pou koute? Lot keksoz ankor, lekol i konmans preske menm ler ek travay. Pourkwa pa nou sanz bann ler, bann keksoz ki annan? Olye tou keksoz i vin en sel kou, annou sanz sa bann ler. Ou war? Osi, nou war, par egzanp, nou annan trwa major lekol prive dan lavil. Si sa bann lekol ti an deor lavil, i ti pou dekonzeste lavil li menm. E sa i en keksoz ki Lotorite Plan in take note, ki i pa oule war ankor okenn proze lekol ki devlop dan lavil li menm. So, i ava an deor lavil ki ava annan mwens lenpak pour sirkilasyon trafik e dimoun li menm. I annan plizyer lezot keksoz, nou kapab ale, lalis i long, me selman i annan plizyer fason ki nou kapab sey minimiz sa konzesyon ki nou pe war pe arive lo nou bann semen. In etabli ki napa bokou veikil lo semen, me plito kapasite semen ki pa adekwat, e sa i kree konzesyon, sirtou pandan bann zour lekol, e osi avan e apre ler travay, e sa i donn lenpresyon ki i annan tro bokou transpor lo semen. Mersi pour swiv progranm.